Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ ногӕй ивынц, уый уын нӕ раздӕры равдыстыты фехъусын кодтам. Бирӕ хӕдзӕртты лифтытӕ ӕрцыдысты заууатмӕ. Ивгъуыд аз сӕ цалцӕг кӕнын райдыдтой. Уӕлдай тынгдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййӕфтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон, стӕй карджын адӕм. Уыдон-иу мӕйгӕйттӕ фатерӕй хизгӕ дӕр нӕ ракодтой, уӕлӕмӕ ма куыд схиздзыстӕм, зӕгъгӕ. Ныр хъуыддаг хуыздӕрдӕм аивта, цӕрджытӕ ног лифтытыл дӕлӕмӕ-уӕлӕмӕ кӕнынц. Семӕ Доваторы проспекты нудӕсӕм хӕдзары цӕрджытӕ дӕр. Се нкъарӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой ме мкусӕг Брытъиаты Феликсӕй дӕр. Уӕлӕй иунӕг лифт дӕр хӕдзары ӕнӕсгӕрстӕй нал ныууагъта. Ам, Доваторы номыл уынджы, нудӕсӕм хӕдзары зӕронд лифтытӕ бӕлвырд рӕстӕджы мгъуыдмӕ ивд не рцыдысты. Ныр сӕ хъул сах абадт ӕмӕ къуырийы дӕргъы цин кӕнынц ног лифттыл. Уыдон дзуапп дӕттынц ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Кусынц ӕнӕкъуылымпытӕй. Кабинӕтӕ уынӕр нӕ кӕнынц, сӕ уӕзӕгтӕ ласӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ дӕр фӕфылдӕр сты. Алы уӕладзыг дӕр сылгоймаджы хъӕлӕс фӕлхатт кӕны. Кабинӕтӕ сты автоматизацигонд, ис дзы бахъуаджы рӕстӕг диспетчермӕ бадзурыны фӕрӕз дӕр. Сӕ бахизӕнтӕ сын сифтонг кодтой видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ахӕм хуызы сӕ бахъахъхъӕндзысты знаггадгӕнджытӕй. Удӕнцойдзинадӕн аргъ скодтой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ног лифтытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ уынӕр нӕ кӕнынц. Зӕронд лифты хъӕр-иу суанг мидӕггаг уатмӕ дӕр хъуысыдис. Ӕнӕсхъиугӕ мӕлӕхс цыд кӕнынц. Ӕрмӕстдӕр йӕ дуар афтӕ сындӕггай гом кӕны, ома ӕрӕгмӕгомау, уӕвгӕ уымӕн дӕр ницы у. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, куыд кусынц, уый. Мӕ бон уый зӕгъын у мӕ сыхӕгты номӕй дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзары лифт никуы баивтой. Ног лифтытӕй цӕрджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтой ивгъуыд азы. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой ноябры. Райхӕлдтой зӕронд лифтытӕ, ӕрбаластой ног кусӕнгӕрзтӕ. Нӕ лифтитӕ хуарз фӕккуста, фал ку цӕуианӕ уже хъис-хъис кодта, ма ӕнӕтӕрсгӕй си сбадӕн нӕ адтӕй. Ну, лифты управлени дӕр нӕмӕ хъӕбӕр фӕккӕсионцӕ, и мастертӕ дӕр, ӕной дӕр. Фал адӕймаг ку базӕронд ӕй, уӕд ин гӕнӕн нечибал ес. Ма сӕ рӕстӕг ӕрхъӕрттӕй раййевуни туххӕй ма стур спасибо хецауадӕн дӕр. Ноябри мӕйи райдӕдтонцӕ косун. Ма сӕ бон куд адтӕй, уотӕ кустонцӕ. Бӕргӕ тагъддӕр дӕр ку адтайдӕ, фал ӕвӕдзи адӕймаги зӕрди куд фӕууй, уотӕ нӕ рауайуй. Бындурон цалцӕг ӕххӕстгӕнӕг куыстуӕтты иумӕйаг бадзырдмӕ гӕсгӕ ӕдӕппӕтӕй баивын хъуыд 166 лифты. Уыдонӕй нӕуӕдз ӕртӕ лифты 2008 азы кӕронмӕ. Цы 73 кабинӕйы ма дзы баззад, уыдон 15 апрелмӕ хъуамӕ сцалцӕг кодтаиккой, фӕлӕ нӕ рауад. Алы аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Уыимӕ ма ног лифтыты дӕр хъӕндзинӕдтӕ разынд. Уавӕрыл сахадыдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрады кусджытӕ. К сожалению, я скажу, что Хъыгагӕн, куыстыты фыццаг къӕпхӕнӕй разыйӕ нӕ баззадыстӕм. Семӕ куы аныхас кодтам, уӕд иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм. Хъӕуы сӕ сӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Радтам сын рӕстӕг, цӕмӕй сӕ куыст дӕр банывыл кӕной. 2019 азы райдианӕй хъӕндзинӕдтӕ иуварс кӕнын райдыдтой. Цалдӕр бригадӕй ивд ӕрцыдысты, рӕстӕг дӕр сын уӕдӕ бирӕ нӕ уыд. Абоны бонмӕ 133 лифты кусынц. Иуӕй-иутӕ ма дзы хъуамӕ сбӕрӕг кӕной Ростехнадзоры специалисттӕ. Цы 80 лифты ма хъуыд ног азы райдианӕй сцалцӕг кӕнын, уыдонӕй ма баззад 33. Иннӕтӕ аиппытӕ уал аиуварс кодтой. Се скусыны размӕ лифтытӕ сбӕрӕг кодта Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджыты разамынды сӕрмагонд къамис. Ныр сӕ пайда кӕнынц, сты разамындӕттӕг компанийы бӕрны. Ӕдӕппӕтӕй лифтытӕ баивыныл бахардз кодтой 360 милуан сомы. Брытъиаты Феликс, Дедегкаты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Хъазахъхъаг дружинӕтӕ бархион адӕмон дружинӕтимӕ райдыдтой республикӕйы паддзахадон арӕнтӕ хъахъхъӕнын. Ӕрвылаз уыцы куыст фӕцӕуы фыццӕгӕм июнӕй ӕртынӕм сентябрьмӕ. Аразынц ӕй Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы арӕнты управленийӕн паддзахадон арӕнтӕ хъахъхъӕнынӕн баххуыс кӕныны бадзырдмӕ гӕсгӕ. Терчы ӕфсӕддон хъазахъхъаг ӕхсӕнады алайнаг хайады уӕнгтӕ дружинникты хуызы фӕхъахъхъӕнынц арӕнтӕ. Сӕ куыстмӕ хауы, ӕмарӕн зӕххытыл цы адӕм цӕры, уыдоны гӕххӕттытӕм ӕркӕсын. Ныхас ма фӕкӕнынц Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытимӕ, цӕмӕй арӕнтӕм ӕввахс хи дарыны фӕтк ма халой. Хъазахъхъӕгтӕ стыр ӕвӕрӕн бахӕссынц арӕнтӕ хъахъхъӕныны куыстмӕ ӕмӕ закъонхалджыты ахсынмӕ. 2018 азы хъазахъхъӕгты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ ӕрцахстой фондз закъонхалӕджы. Уымӕй уӕлдай ма дружинӕтӕ архайынц арӕнты управлениимӕ культурон бастдзинад фидардӕр кӕныныл, фӕкӕнынц сын гуманитарон ӕххуыс, сӕ хӕсыл нымайынц хъазахъхъаг культурӕйы рӕзтыл, стӕй фӕсивӕды патриотон хъомыладыл дӕр бакусын. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Цхинвалы бӕстастӕу бон раздӕр кӕрӕдзимӕ фесты республикӕйы парламентмӕ кандидаттӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст дзыхы ныхасӕй куы ацагътаиккой кӕрӕдзийы хъуынхъис бӕргӕ, уый нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ систой хӕцӕнгарз. Цас раст у уый ӕмӕ цас кад кӕнынц ахӕм цаутӕ быцӕуы архайджытӕн, уый слестгӕнджыты бар уӕд, фӕлӕ сын цыдӕр Хуыцау кӕй баххуыс кодта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Кӕд дзы цӕфтӕ дӕр уыдис, уӕддӕр адӕм удӕгасӕй баззадысты ӕмӕ уый сӕйрагдӕр у. Иу хатт ма здӕхӕм уыцы темӕмӕ, спайда кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ӕрмӕджытӕй. Цхинвалы сӕйрагдӕр уынгты тигътӕй иуыл бон чихорафон айхъуыстысты хӕцӕнгарзы ӕхстыты зӕлтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы быцӕуы фӕцӕф бынӕттон цӕрӕг Тадтаты Алан. Змӕстыты архайӕг чи уыд, уыдон уыциу рӕстӕг сӕхи бафтыдтой мидхъуыддӕгты министрады цӕсты. Райдыдтой слестгӕнӕн куыстытӕ. Рынчыны фӕхӕццӕ кодтой Хуссар Ирыстоны медицинон центрмӕ. Цы хъуыдис, уымӕй йын баххуыс кодтой, йӕ цардӕн тӕссаг нӕу. Куы йӕ ӕрбаластой, уӕд йӕ галиу къухыл уыдис дыууӕ хъӕдгомы. Бынаты йӕм ӕркастыстӕм, йӕ буары ма мидӕгӕй исты зӕрдӕхсаинаг хъуыддӕгтӕ ис ӕви нӕ, уымӕ. Йе стджытӕ дӕр саст разындысты, уымӕ гӕсгӕ йӕ бахъуыд хирурджы ӕххуыс. Йӕ къухыл ын сӕвӕрдтам гипс, бабастам ын ӕй. Рынчындоны йӕ травматологийы хайад бауромын бахъуыд. Йӕ уавӕр кӕд иууыл хорз нӕма у, уӕддӕр йӕ цардӕн тӕссаг нӕу. Цаутӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ быцӕуархайджытӕ уыдысты парламентмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕм бардарӕг адӕймӕгтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырма раджы у кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ хӕссынмӕ. Нӕмттӕ дӕр, дам, нырма бӕлвырдӕй уымӕн нӕ загътой. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй. Мидхъуыддӕгты министрады управленийы ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ фембӕлдысты адӕмон дружинӕты минӕвӕрттимӕ. Фембӕлды ныхас цыд адӕмон дружинӕты куыстыл. Ӕхсӕнадон советы сӕрдар Анатолий Позмогов стыр аргъ скодта дружинниктӕ полицийӕн цы ӕххуыс кӕнынц, уымӕн. Сӕ хӕс у горӕты ӕхсӕнадон фӕткмӕ кӕсын, профилактикон куыст ӕмӕ рейдтӕ аразын. Ӕмбырды архайджытӕ ма сбӕлвырд кодтой, дарддӕр дӕр полицӕ ӕмӕ дружинникты ӕмгуыстад куыд араздзысты, уый. Фембӕлдмӕ ӕрбахуыдтой финансон университеты Дзӕуджыхъӕуккаг дӕлхайады студентты дӕр. Радзырдтой сын, цӕмӕй хорз у дружинник уӕвын ӕмӕ цы пайда у сӕ куыст. Ахуырдзаутӕ ма базонгӕ сты дружинник суӕвыны домӕнтимӕ дӕр. Полицейӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕмгуыстад тынг ахады горӕты уынгты ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕтты закъонхалджыты уромыныл. Ӕхсӕнадон советы уӕнгтӕ рахастой уынаффӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы патрулон службӕйы кусджытимӕ рейдтӕ саразын. Ныхас цӕуы профилактикон мадзӕлтты фӕлгӕты цӕхӕрадӕтты ӕмбаладтыл ӕрзилын ӕмӕ адӕмӕн исбон давыны хъуыддӕгты тыххӕй радзурын. Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Дмитрий Медведев бахӕс кодта скъолаты арӕзтад фӕхуымӕтӕгдӕр кӕнын. Ахӕм уынаффӕйы тыххӕй загъта национ проекттӕ ӕмӕ стратегион райрӕзты президиумы советы ӕмбырды. Премьер-министры хъуыдымӕ гӕсгӕ ахӕм мадзал сахаддзӕн скъолаты арӕзтады аргъ фӕкъаддӕр кӕныныл. Уый ууыл дзурӕг нӕу ӕмӕ сӕ сӕ ӕдасдзинад цауд уыдзӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ амынд хӕс Медведев рахаста арӕзтады министрад, фӕлхасадмӕ цӕстдарджыты ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон советы кусӕг къорды ахуырад ӕмӕ наукӕ кӕй бӕрны сты, уый Андрей Травниковы размӕ. Амынд хӕслӕвӕрды фӕдыл фӕндӕттӕ хицауадмӕ хъуамӕ фыццӕгӕм июлӕй фӕстӕдӕр ма бахӕццӕ уой. Роспотребнадзор фӕндон бахаста хӕрынӕн чи бӕззы, уыцы хойраг бырондоны хай кӕнын ма уадзыны фӕдыл. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕнды уыцы фӕтк закъоны бындурыл ныффидар кӕнын. Иугӕр ын ӕнӕфесафгӕ нӕй, уӕд уыцы хойрагӕй та ис биоэнергетикон ӕвӕрӕнты хуызы спайда кӕнын. Уыцы иу фӕндоны ма куыстуаты уӕнгтӕ ской кодтой пластикон пакетты тыххӕй дӕр. Фӕнды сӕ, цӕмӕй сӕ баивой, бирӕ хӕттыты кӕмӕ ис спайда кӕнӕн, ахӕмтӕй. Уыцы хъуыды Роспотребнадзоры кусджытӕ раргом кодтой граждайнаг ӕхсӕнад ӕмӕ адӕймаджы барты райрӕзты Уӕрӕсейы президенты цур советы сайтыл. Ӕмӕ ма уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕ сӕ сасирӕй лыстӕг балуӕрста. Дзӕуджыхъӕуы ӕртыццӕджы сӕхгӕндзысты иуӕй-иу уынгтӕ. Уый та уымӕн, ӕмӕ дыууадӕсӕм июны Уӕрӕсейы бон кӕй бӕрӕг кӕндзысты. 12 сахатӕй изӕры дӕс сахатмӕ Горькийы, стӕй Гыбызы фырты номыл уынгты хӕдтулгӕтӕн ацӕуыны бар нӕ уыдзӕн. Ӕвддӕс сахатӕй та Ленины, Церетелийы, Байаты Гаппойы номыл ӕмӕ Сомихаг уынгтыл уымӕй уӕлдай ма Сабырдзинады фӕзӕй Горькийы номыл уынгтӕ хӕдтулгӕтӕн уыдзысты ӕхгӕд. Дунейы гӕнӕн ис ӕмӕ къуырийы дӕргъы кусдзысты ӕрмӕстдӕр цыппар боны. Уый тыххӕй фӕллойы ӕппӕтадӕмон конференцийы фехъусын кодта Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй кусыны рӕстӕг фӕкъаддӕргӕнӕн уыдзӕн ног технологиты руаджы. Ӕппынӕдзух фыдӕбон кӕнын кусӕг адӕмыл хуыздӕрырдӕм нӕ ахады, арӕх расайы уӕззау ӕнкъарӕнтӕм. Уымӕй уӕлдай ма адӕймаг йӕхи фӕхаты фӕллад, уый экономикон бӕрӕггӕнӕнтыл фӕбӕрӕг вӕййы. Сириаг Арабаг Республикӕйы президент Башар Асад Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстады бадзырдыл афӕдз кӕй рацыд, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолимӕ сӕрвыста арфӕйы тел. Куыд дзы фӕнысан кодта, афтӕмӕй дарддӕр фӕнд кӕны хӕлардзинады фӕндӕгтыл ӕмдзу кӕнын. Уый фадат ратдзӕн адӕмы хсӕн хӕлар ахастытӕ фидар кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы завод Бином-ы сцалцӕг кодтой КАМАЗ-ты фыццаг парти. Ацы куыстуат Ирыстоны байгом кодта ӕфсӕддон техникӕтӕ цалцӕггӕнӕн центр. Ныридӕгӕн уал гӕрзифтонг хайӕдтӕм арвыстой ӕфсӕддон транспорты аст иуӕджы. Уый тыххӕй хицауады ӕмбырды фехъусын кодта республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутов. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Бином 2018 азӕй фӕстӕмӕ ис республикӕйы бӕрны. Куыстуаты бӕстыхай ныссыгъдӕг кодтой, уый фӕстӕ заводы уӕгъд фӕзуат радтой инвестортӕн. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады кинологты службӕйы центры ахуыргӕнӕндон лицейы фыццӕгӕмӕй цыппӕрӕм кълӕсты онг ахуырдзаутӕн сарӕзтой экскурси. Уыцы хъуыддаг йӕхимӕ райста пъӕлицӕйы дӕлбулкъон Бестауты Леонид. Экскурси сарӕзтой националон дзӕбӕхгӕнӕн сӕрдыгон лагеры фӕлгӕты. Ахуырдзаутӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнинӕгтӕм куыйты ахастдзинад фӕкаст тынг цымыдисаг. Уазджытӕн равдыстой цалдӕр номыры. Куыйтӕ-иу уайтагъд рацагуырдтой хӕцӕнгарз, рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕн фадат уыдис куыйты куыстимӕ ноджы ӕнгомдӕрӕй базонгӕ уӕвын. Сабитӕ цингӕнгӕйӕ зондджын куыйтимӕ ма къамтӕ дӕр систой. Ӕмӕ ма ахӕм хабар, иуӕндӕсӕм июны фӕбӕрӕг кӕнынц склерозимӕ тох кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон бон. Уыцы низ ӕвзӕры, адӕймаджы иммунитет хъыгдард куы баййафы ӕмӕ уый тыххӕй нервыты куыст куы фӕцуды, уӕд уымӕй. Склероз расайы алыхуызон уӕззау фӕстиуджытӕм. Адӕймаджы буар раст нал фӕкусы, йӕ уавӕр рӕстмӕ нал вӕййы. Рынчын ма йӕхи ӕнахуыр хуызы дарын дӕр райдайы. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы рын канд хистӕр кары адӕммӕ нӕ, фӕлӕ ӕрыгӕттӕм дӕр рабӕрӕг вӕййы. Абоны онг ацы низӕй кӕронмӕ сдзӕбӕх уӕвыны хос нӕма ӕрхъуыды кодтой. Уымӕ гӕсгӕ дохтыртӕ сидынц адӕммӕ, цӕмӕй сӕ нервытӕ хъахъхъӕной, ӕнӕниз царды уагыл хӕст уой, ӕрхӕндӕг уӕвынӕй уӕлдайдӕр дӕргъвӕтин рӕстӕг сӕхи хизой. Уымӕй уӕлдай ма ӕнӕмӕнг хъӕуы рагацау дохтырмӕ дӕр цӕуын, рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕнӕниздзинадмӕ кӕсын. Фыццаг хатт склерозимӕ тох кӕныны бон сбӕрӕг кодтой 2010 азы. Уӕдӕй нырмӕ вӕййы ӕрвылаз дӕр. Мадзӕлтты фӕархайынц медицинон ахуыргӕнӕндӕттӕ, наукон иртӕстыты институттӕ ӕмӕ центртӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны кусӕндӕттӕ. Алыхуызон форумтӕ, лекцитӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты фӕдзурынц ацы низы профилактикӕ ӕмӕ дзӕбӕх кӕныны мадзӕлттыл. Мах та нӕ программӕ дарддӕр кӕндзыстӕм чысыл рекламӕйы фӕстӕ. Дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Дӕлдондзӕуӕг нау Владикавказ архайдта сӕрмагонд ахуырты. Баренцы денджызы Цӕгатаг флоты ирвӕзынгӕнджытӕ ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ фыдбылызы цы дӕлдондзӕуӕг нау бахауд, уымӕн ӕххуыс кодтой. Ахуырты архайдтой Коллаг ӕрдӕгсакъадахы алывӕрсыг тыхты наутӕ, уымӕй уӕлдай ма денджызон авиацийы хӕдтӕхджытӕ. Ӕрымысгӕ цаумӕ гӕсгӕ дӕлдондзӕуӕг нау йӕхи скъуырдта ӕбӕрӕг объектыл, ӕмӕ уый денджызы быныл ныссагъд. Расидтысты ирвӕзынгӕнӕн операци. Уый фӕстӕ нау агурын райдыдтой хӕдтӕхджытӕ. Фыдбылызы, зӕгъгӕ, цы субмаринӕ бахауд, уый ссардта ӕндӕр ӕфсӕддон уӕлденджызон нау Георгий Титов. Уымӕй ӕруагътой аппарат АС-34, йӕ хуылфы адӕймаг, афтӕмӕй. Аппараты экипаж доны арфмӕ ныххызт ӕмӕ сбӕрӕг кодта, дӕлдондзӕуӕг нау кӕм ныссагъд, уыцы ран. Адӕмӕн сарӕзтой эвакуаци. Ахуырты фӕстӕ йӕ архайджытӕ иууылдӕр фӕстӕмӕ раздӕхтысты сӕ наулӕууӕнмӕ. Испанийӕ сӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ сыздӕхтысты фӕсивӕды хсӕн уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Европӕйы ерысты Уӕрӕсейы спортивон кад чи хъахъхъӕдта, уыцы ирон богӕлттӕ. Аэропортмӕ сӕм бацин кӕнынмӕ ӕрбацыдысты спортуарзджытӕ, хӕстӕджытӕ, хӕлӕрттӕ, спортивон ӕмӕ ӕхсӕнадон кусджытӕ. Ерысгӕнгӕйӕ сӕхи хъомысджынӕй равдыстой. Хӕрзиуджыты голлаг фӕхъӕздыгдӕр цыппар майданӕй, уыдонӕй иу сызгъӕрин. Ӕртӕ боны баулӕфыдысты ӕмӕ та ногӕй гауызмӕ. Фидӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц Уӕрӕсейы чемпионат ӕмӕ дунейы ерыстӕ ӕрыгӕтты хсӕн. Ацы ӕрмӕг дӕр Брытъиаты Феликсы бар бакодтам ӕмӕ уын ӕй хӕссӕм уӕ размӕ. Ныфс ӕмӕ хъӕбатырдзинад ӕвдисӕн. Ирон богӕлттӕм уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй арфӕ ракӕнынмӕ аэропортмӕ ӕрбацыдысты физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады минӕвӕрттӕ, спортуарзджытӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕджытӕ. Хуыздӕрты хсӕн Европӕйы ерысты уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй разындысты Соттиты Аслӕнбег, Сабанты Алыксандр, Наниты Вячеслав ӕмӕ Джыккайты Тамерлан. Ӕртӕйы дзы райстой бронзӕ майдантӕ юниорты хсӕн. Ерыстӕ цыдысты Испанийы. Европӕйы ерыстӕй уӕлахизимӕ сыздӕхт Соттиты Аслӕнбег. Спортсмен хӕцы 92 килограммы уӕзы. Кӕронбӕттӕн фембӕлды Тыбылты Цезары хъомылгӕнинаг фӕуӕлахиз йӕ азербайджайнаг ныхмӕлӕууӕг Асхаб Гамзатовыл 11-0 хыгъдимӕ. Соттиты Аслӕнбег равдыста стыр хъару ӕмӕ арӕхстдзинад, сӕйрагдӕр та рамбулынӕй кӕй фӕнды, уыцы тырнындзинад. Ӕрдӕгфиналы цӕгатирыстойнаг богал абынӕй кодта Алексей Пархоменкойы Белоруссийӕ. Зындар нӕ уыдис, фӕлӕ просто грамотно рассчитали борьбу и все. Зындар же нӕ уыдис. Дыууӕ сбор рацыдыстӕм, фыццаг сбор рацыдыстӕм Адлеры, больше физическая подготовка. Потом иу къуыри улӕфыдыстӕм, мӕ та иу сбор рацыдыстӕм Мӕскуыйы базӕйы. Иу мӕй рацыдис подготовкӕмӕ, джах бацӕттӕ кодтам. Улӕфгӕ иу ӕртӕ бон, может, гыццыл фылдӕр ма чемпионат России будет 5 июля. Мӕ уырдӕм сӕттӕ кӕнджыстӕм. Европӕйы ерысты сарӕхстдзинад фенын кодтой дыууын иу азы кары онг спортсментӕ. Турниры сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Сабанты Алыксандр, Джыккайты Тамерлан ӕмӕ Наниты Вячеслав дӕр. Спортсменты бацӕттӕ кодтой тренертӕ Лалыты Вадим, Гозымты Хетӕг, Наниты Зураб ӕмӕ Дзукъаты Кахабер. Сӕ хъомылгӕнинӕгтӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ бон фылдӕр у. Лӕппутӕ сӕттӕ уыдысты. Саг йӕ афоныл, йӕ рӕстӕгыл нӕ бауырныдта сӕ ӕмӕ хуыздӕр сты, сӕ бон у хуыздӕр ахӕссын. Ӕмӕ уымӕй ӕртӕйӕ ӕртыккӕгтӕ райстой. Соттиты лӕппу Аслан тынг дзӕбӕх хӕст акодта, алы хӕстмӕ дӕр ныфсджынӕй, хъаруджынӕй хӕцтис. Ӕмӕ йӕ къухты бафтыд ӕнтыст. Иннӕтӕн дӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй амӕй фӕстӕмӕ сӕ ныфс хӕссой. Сӕ арӕхстдзинад спортсментӕ ӕвдыстой дӕс алыхуызон уӕзы. Фембӕлдтытӕ уыцы-иу рӕстӕг цыдысты ӕртӕ гауызыл. Испанийы ӕрӕмбырд сты ацы спорты хуызы зындгонддӕр спортсментӕ. Се хсӕн уыдысты олимпаг чемпионтӕ, алы къӕпхӕнты уӕлахиздзаутӕ, стӕй Европӕйы ӕмӕ дунейы ерысты призертӕ. Уӕрӕсейы иугонд командӕйы тренер уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй Тедеты Дзамболат дӕр цыппар майданы хорз ӕнтыстыл нымайы. Иу сыгъзӕрин медалмӕ ӕртӕ та бронзӕтӕ. И дзӕбӕх результат у. Абон зыныр у сӕйраг тренер Хетӕг Газюмов кусы, Вадим Лалиев кусы, сбортӕм сӕвӕнч, дзӕбӕх условиятӕ сын создавать кодтой. Мӕ с таким успехом хъуыды кӕнын алчидӕр хорз. Иннӕ аз уже хъӕбысӕйхӕцджыст уже стырты хсӕн уже мӕ сӕхи куыд фенын кӕной, уымӕ гӕсгӕ уже кӕд Уӕрӕсе командӕмӕ бахауой, уыджыны хорз. Уый тыххӕй мӕ иннӕ аз уыджынис Олимпийский хъӕзтытӕ. Оши аз Уӕрӕсе чемпионаты уыджынис. Чи бахаудженис Олимпийский хъӕзтытӕм лиценза исчысты кандидаттӕ чи уыдысты вообще Олимпийский хъӕзтытӕм ардӕм. Уӕрӕсейы чемпионаты ӕмӕ дунейы ерысты сбӕрӕг уыдзӕн спортсменты арӕхстдзинад, раргом уыдзысты ног курдиатджын фӕсивӕд дӕр. Ӕмулӕфт кӕндзыстӕм богӕлттӕм кӕсгӕйӕ. Спортсментӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сыл кӕй зӕрдӕ рысти, уыдон арӕхстдзинад ӕнкъардтой. Уый сын сӕ тыхыл тых ӕфтыдта, разӕнгард сӕ кодта ног уӕлахизтӕм. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтарты уӕлахизтӕ та нырма разӕй сты. Цард сӕм йӕ мидбылты нӕ худы, фӕлӕ алы хистӕры хӕс дӕр у, цӕмӕй сӕхӕдӕг худой сӕ мидбылты. Цӕй кой кӕнӕм, уый фӕбӕлвырд кӕндзыстӕм. Абон сывӕллӕтты хӕдзар Хуры тыны кӕрт уӕлдай бӕрӕгбонхуыз уыд. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕн дзы сарӕзтой, зӕгъӕн ис, ӕмӕ аивадон бӕрӕгбон. Сывӕллӕттӕн канд сӕ зӕрдӕйы ахастӕй нӕ барӕсугъд ацы бон, фӕлӕ ма сӕ конд нывтӕй дӕр. Бӕрӕгбонмӕ сӕм ацыд нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй йӕхӕдӕг дӕр тыххӕй фӕлӕууыд, цӕмӕй йыл нывтӕ кӕнынӕй ма байзӕр уа. Челӕхсаты Хетӕг иннӕ сабитимӕ архайы рӕсугъддӕр ныв скӕныныл. Куыд зӕгъа, афтӕмӕй цы сныв кӕндзӕни, уый уайтагъддӕр бамбӕрста. Я нарисовал остинский русский флаг и этот, а моя сестра нарисовала планету. Мы нарисовали туристную, потому что чтобы дети были счастливы и радостны. Сабитӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Сӕ хъуыдытӕ нывты хуызы ӕвдисын сӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Хӕдзары кӕртыл куы афӕлгӕсай, уӕддӕр цӕст ӕппӕт куыстытыл хӕцгӕ дӕр нӕ кӕны. Афтӕ алыхуызон ӕмӕ аив сты. Конкурс сарӕзтой Уӕрӕсейы боны агъоммӕ. Уый хынцгӕйӕ сабитӕй бирӕтӕ сныв кодтой нӕ бӕстӕйы тырыса. Арӕх-иу дзы фенӕн уыд сабырдзинады темӕйыл нывтӕ дӕр. Сабитӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй се стырдӕр бӕллицтӕй иу у ӕнӕхъӕн дунейы сывӕллӕтты амонд. Дунемӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уый равдыстой сӕ нывтӕй. Се хсӕн Санайты Вадим дӕр. У сывӕллӕтты хӕдзар Викторияйы раздӕры хъомылгӕнинаг. Ныр иу афӕдз цӕры хуры тыны. Уыцы рӕстӕгмӕ фӕцал хӕдзары фӕткыл. Фӕзынд ын ног хӕлӕрттӕ дӕр. Вадим йӕ ныфс баста бӕрӕгбонимӕ. Здесь мне уже здесь нравится. Нарисовал ну, свою руку и сделал ее российским флагом. Праздник завтра будет. Завтра праздник и единый День России. Из этого я рисую российский флаг. А еще потому, что я люблю Россию. Хӕдзары хъомылгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаг рӕстӕг Викторияйы хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи бынтон уӕндон нӕ дардтой. Ныр уыцы рӕстӕджытӕ фӕстейы аззадысты. Уыцы хъуыддаджы сын стыр ӕххуыс бакодтой хъомылгӕнджытӕ дӕр. Мӕнӕ нӕм Виктория ӕрцыди замманайы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕм кӕсӕм ӕмӕ хорз хабӕрттӕ сӕм тынг бирӕ и. Фыццаг заманы гыццыл кӕд мӕнӕ сӕхи хӕдзар, афтӕ сӕ нӕ райстой сразу, фӕлӕ гыццыл фӕстӕдӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Сывӕллӕттӕ кӕрӕдзимӕ тынг зӕрдӕхӕларӕй дзырдтой, сӕ хабӕрттӕ иумӕ кодтой ӕмӕ сӕ мах хистӕртӕ кастыстӕм ӕмӕ гыццыл кӕм рӕдыдысты, уым цӕмӕй мӕнӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ иумӕйаг хабӕрттӕ рох ма кӕной, лагерты дӕр-иу иумӕ уыдысты, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уырдыгӕй дӕр кӕрӕдзийы зонынц, ӕмӕ сын ахӕм гыццыл ӕнцондӕр уыди. Сывӕллӕттӕ куыд разӕнгардӕй ӕвнӕлдтой сӕ хӕсмӕ, уый хъомылгӕнджыты зӕрдӕтӕ дӕр ӕлхӕдта. Ахӕм конкурстӕ сабитӕн пайда кӕй сты, ууыл сӕ хистӕртӕ дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Абоны конкурс сывӕллӕттӕн у тынг ӕхсызгон хабар. Уый тыххӕй ма нӕм нӕ уазджытӕ куы рцӕуынц, уӕд цӕмӕндӕр сывӕллӕттӕн фӕзӕгъынц, рацӕуӕм ӕддӕмӕ ӕмӕ кӕмӕн йӕ зӕрды кӕмӕн цы и, уый сныв кӕнӕд. Ис нӕм диссаджы кружоктӕ. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон дӕр ӕххуыс кӕнынц. Ӕмӕ абоны бон ахӕм хорз нывтӕ равдыстой, ӕмӕ сыл мах дӕр куыд хистӕртӕ, афтӕ цин кӕнӕм, нӕ куыст дзӕгъӕлы кӕй нӕу. Кӕсынц, уазджытӕ нӕм куы рцӕуы, уӕд ӕрцӕуынут. Уыцы хъӕлдзӕгӕй рацӕуынц, лӕгъстӕ кӕнын сын нӕ хъӕуы, ӕмӕ ахӕм диссаджы нывтӕ скӕнынц. Сабитӕн конкурс сарӕзтой парти Иугонд Уӕрӕсе ӕмӕ Ӕрыгон гвардийы регионалон хайӕдты иумӕйаг хъӕппӕрисӕй. Ахӕм конкурс сын фыццаг хатт нӕ расидтысты. Ӕппынӕдзух се ргом здахынц хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕм. Сывӕллӕттӕн сарӕзтам конкурс, сныв кодтой нӕ горӕт, нӕ райгуырӕн бӕстӕ, нӕ бӕстӕйы тырыса, бирӕ цымыдисаг ӕндӕр нывтӕ, алыхуызон ӕмӕ аив сты. Хуыздӕрты сбӕрӕг кӕнын зын уыдис, бауынаффӕ кодтам ӕмӕ нын цыппар баисты. Радтам сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Проект «Крепкая семья»-йы фӕлгӕты арӕх ӕрбацӕуӕм сывӕллӕтты хӕдзӕрттӕм. Конкурс саразджытӕн сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын сӕ къухы бафтыд. Фидӕны дӕр сын алыхуызон цымыдисаг ерыстӕ аразыныл архайдзысты. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, ахӕм хабӕрттӕ. Ӕркастӕй рахизӕм ӕндӕр сфӕлдыстадон куыстмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма бирӕтӕ фехъуыстаиккой ахӕм мультипликацион кинонывтӕ, куыд Дом ӕмӕ Моана. Иронау кӕй сдзырдтой, уый уынгӕ дӕр сӕ бирӕтӕ фӕкодтаиккой. Мах дӕр ма нӕ раздӕры равдыстыты сӕ кой кодтам. Иронау цы зындгонд мультипликацион кинонывтӕ сдзырдтой, уыдоны бӕрц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Куыд ӕмӕ кӕй руаджы, кӕм сӕм ис бакӕсӕн, ӕппӕт ацы фӕрстытӕн дзуапп ссарыны тыххӕй нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам ацы куыст зӕрдӕргъӕвдӕй чи кӕны, уыцы ӕрыгон лӕппу Бутаты Зауыры. Дӕ изӕр хорз, Зауыр. Бузныг дын, кӕй нӕм саккаг кодтай. Зӕгъ-ма нын фыццаджыдӕр, куыд дӕм ӕрцыд ацы хъуыды мультипликацион кинонывтӕ ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕнын, стӕй куыд райдыдтай дӕ куыст? Фыццаджыдӕр контакты скодтам къорд, зӕрватыкк кӕй схуыдтам ӕмӕ цыдӕриддӕр уыдтам уырыссагау, уырыссаг цитатӕ ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, ме ратӕлмац кодтон иронау. Мӕ сабыргай адӕм ӕмбырд кӕнын райдыдта, уый фӕстӕ ме мбал Ладик Денис, зӕгъгӕ, загъта, ӕмӕ озвучить скӕнӕм мультипликацион ныв. Мӕ йӕхӕдӕг ам нӕ уыдис, Мӕскуыйы уыдис, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕрӕй-куыддӕрӕй ныффыстам хъӕлӕстӕ ӕмӕ сӕ уымӕ арвыстам. Мӕнӕн фыццаг рауадис дом, зӕгъгӕ, хӕдзар. Нӕ фыццаг мультипликацион ныв уыдис. Уый фӕстӕ та чидӕртӕ нӕм фӕкастысты ӕмӕ дарддӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр арӕзтам иннӕ мультипликацион нывтӕ. Ӕмӕ ӕрцалӕй стут уӕ къорд, чи уын ӕххуыс кӕны? Къорд дӕр нӕ куыд ис схонӕн, цыппар адӕймаджы стӕм, фӕлӕ нӕ исти куы бахъӕуы, уӕд сӕм уӕд ӕххуысагурӕг ацӕуӕм. Нӕуи разӕгъгӕ ӕртӕ министерствойы къӕсӕртыл фӕрахау-бахау кодтон ӕмӕ мын ничи баххуыс кодта. Уый фӕстӕ нӕм равдыст, мультипликацион ныв куы сцӕттӕ вӕййы, уӕд нӕм равдысты фӕкӕсынц Алагиры минӕвӕртты ӕмбырды сӕргълӕууӕг Цогойты Феликс ӕмӕ йӕ хӕдивӕг Гакъайты Саманта. Уыдон ӕдде нӕм мӕнӕ йе рфӕстаг мультипликацион ныв куы кодтам Рапунцель, уӕд нӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкастис Ӕлбегты Артур ӕмӕ Мӕрзойты Тамерлан. Уыдон ӕдде нӕм ничи фӕкӕсы, раст зӕгъгӕ. Уӕдӕ кӕд фӕрӕзты кой скодтам, уӕд ма цы ӕххуысхъуаг стут, уый бӕлвырдӕй зӕгъ. Студи уӕм ис? Кӕм фӕархайут? Студи ницы нӕм ис. Ёсы Ладик цӕры ам, Дзӕуджыхъӕуы. Ӕмӕ ерыс ссӕуын кӕй фӕхъӕуы хъӕлӕсты фыссын, уый ӕрбакӕнын, нӕ хъӕбон фӕбадӕм йӕ хӕдзары, ныффыссӕм ӕмӕ та фӕстӕмӕ нӕхимӕ рацӕуӕм. Кусӕнгарз уӕм ис? Ис нӕм, куыдӕй зӕгъон, иу зӕронд компьютер, зӕронд микрофон, мӕнӕ-мӕнӕ кӕнынц дыууӕ дӕр, ныр ницы. Кӕд, ӕвӕццӕгӕн ма абон дӕр нӕм бирӕтӕ кӕсынц ӕмӕ уын спонсортӕ дӕр фӕзыникт, мыййаг. Ныр та ма нын зӕгъ, тӕлмац кӕнынмӕ дӕм чи фӕкӕсы, дӕхӕдӕг сӕ фӕтӕлмац кӕныс? Тӕлмац мӕхӕдӕг фӕкӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, художественный перевод, зӕгъгӕ, кӕй фӕхонынц, ахӕм нӕ вӕййы, хуымӕтӕг тӕлмац вӕййы, цӕмӕй йӕ сывӕллон бамбара, уӕддӕр сывӕллон кӕцыдӕр ныхӕстӕ нӕ фембары. Эрмадзе барӕй пасхалкӕтӕ дӕр, зӕгъгӕ, ныууадзӕн, иу ран уырыссагау ныууадзӕм ныхас, иннӕ ран та иронау. Мӕ кӕддӕр сывӕллӕттӕ фӕфиппайынц, ӕмӕ уый фӕстӕ сӕ ныййарджыты фӕфӕрсынц, ома ам афтӕ цӕмӕн у, ам та афтӕ цӕмӕн у. Ӕмӕ ер рӕстмӕ бамбар мӕ фарста, уӕ профессионалон ӕмвӕзадмӕ уын чи фӕкӕсы, афтӕ ма зӕгъ, ӕмӕ уӕм фау хӕссинаг стӕм, фӕлӕ уӕддӕр, мыййаг сӕ филологтӕм дӕр равдисут уӕ куыст? Никӕмӕ сӕ равдисӕм, ӕрмӕстдӕр Цгойты Фелик, Цгойты Тамерлан, уымӕн Маша и Медведь ӕмӕ фиксиктӕ чи кодтой, Йосы хорз лӕг дӕр нын загъта, ома уӕ тӕлмацтӕ нын махмӕ дӕр раттут, мах дӕр сӕм иу ӕркӕсдзыстӕм, цӕмӕй дзы рӕдыдтытӕ ӕмраст кӕнӕм. Фӕлӕ нӕ зонын, цӕмӕндӕр мӕ нӕ фӕнды. Ӕмӕ сӕ нӕмттӕ дӕр сын цалдӕрӕн загътай, уӕд ма нын зӕгъ, цал мультипликацион кинонывы ратӕлмац кодтат ныридӕгӕн, стӕй сӕм кӕм бакӕсӕн ис? Ратӕлмац кодтам ӕртӕ мультипликацион нывы. Ӕртӕккӕ тӕлмац кӕнӕм мультсериал Бутаты Ацырухс Богъолиты ныхмӕ хуыйны. Ӕртыккаг серийы фестӕм. Бакӕс, дыууӕ кинойы дӕр ма бакӕсӕн та сӕм ис контакты нӕ группӕйы Зӕрватыкк Инк хуыйны ӕмӕ дзы алкӕцы мультипликацион нывӕн дӕр ӕмӕ кинойӕн дӕр ис ссылкӕ. Ӕмӕ йӕ ӕрмӕст мультипликацион кинонывтимӕ кусут ӕви ӕнӕуый хуымӕтӕг кинонывтӕ дӕр тӕлмац кӕнут? Хуымӕтӕг кинонывтӕ дӕр ратӕлмац кодтам. Иу дзы у мӕнӕ Алагиры суицидты суицидты кой куы уыдис, уӕд Йосы суицидты ныхмӕ скодтам кино, йӕ мидис уый мидӕг ис, ӕмӕ адӕм адӕймагӕн равдисӕм, ома афтӕ куы фенхъӕлыс кӕрон у, уӕддӕр дӕ цыдӕр хъуамӕ баурома. И дыккаг кино та у уарзон мадӕлон ӕвзагӕй схуыдтам зомбиты тыххӕй у. Уымӕн та йӕ хъуыды уый мидӕг уыдис, мӕнӕ закъон куы рацыдис добровольное изучение языков, зӕгъгӕ, ёй ныхмӕ йӕ сарӕзтам ӕмӕ разы не стӕм уыцы закъонимӕ иу дзы равдыстам. Ӕмӕ йӕ кӕй хъӕлӕстӕй сдзурынц дӕ хъайтартӕ? Куыд сӕ равзарут? Инстаграмы ссарын кӕй, ну, куыдӕй зӕгъон? Кӕй хъӕлӕс хуыздӕр фидауы, Кӕй хъӕлӕс хуыздӕр фидауы. Ӕмӕ ныффыссын ӕмӕ кӕд сразы вӕййы, уӕд кӕд не сразы вӕййы, уӕд та ӕндӕр искӕй дӕр фӕагурӕм. Зарын кӕм фӕхъӕуы, мӕнӕ Рапунцелы нын Рапунцель мын тынг хорз рауадис мӕхимӕ гӕсгӕ ӕмӕ дзы Школа искусствӕйы фӕдзырдтон ахуырдзаутӕм Айларты Элинӕ, Хъулаты Аллӕ, Гозойты Геор ӕмӕ Абайты Артур. Ӕмӕ зарджытӕ уыдон зарыдысты, фыстам сӕ Дзиойты Мӕдинӕмӕ. Ӕмӕ ма нодйер дӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй дӕр зӕгъ, ӕрыгон фӕсивӕдмӕ бирӕ цыдӕр фӕндтӕ вӕййы, цавӕр хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ? Дарддӕр дӕр тӕлмац кӕндзыстӕм, дарддӕр дӕр ирон ӕвзагыл кӕндзыстӕм мультипликацион нывтӕ ӕмӕ ис гӕнӕн ӕмӕ нын, мӕнӕ куыд загътай, спонсортӕ фӕзына ӕмӕ спонсортӕ куы фӕзына, уӕд ӕнцондӕр уыдзӕни, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Рӕсугъд фӕндтӕ, рӕсугъд хӕстӕ вӕрут уӕ размӕ, Зауыр, ӕмӕ уӕ къухы бантысӕд. Мах та дын зӕгъӕм иу хатт ма бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай. Телевизормӕ нӕм чи кӕсы, уыдонӕн та ма иу хатт зӕгъдзынӕн, уазӕгуаты нӕм Бутаты Зауыр кӕй уыдис, кусы мультипликацион кинонывтӕ мадӕлон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕныныл. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Ныййарджыты бузныг, ахӕм премийӕ схорзӕхджын кодтой, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕм йе ргом чи здахы, уыдоны. Йӕ амидингӕнӕг у инвалид сывӕллӕтты ныййарджыты ӕппӕтуӕрӕсеон организаци. Преми сарӕзтой ацы аз. Лауреатты фӕбӕрӕг кодтой цалдӕр номинацимӕ гӕсгӕ. Сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнынмӕ йе вӕрӕн чи хӕссы, паддзахадон ӕгъдауӕй сын чи ӕххуыс кӕны, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕм цӕстдарджыты схорзӕхджын кодтой майдантӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕй. Эта премия была учреждена с целью, чтобы отметить... Преми сарӕзтам, цӕмӕй нӕ республикӕйы инвалидтӕн материалон ӕмӕ психологон ӕгъдауӕй чи ӕххуыс кӕны, уыдоны ӕрхъуыды кӕнӕм. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ преми фидӕны араздзыстӕм алы аз дӕр, уымӕн ӕмӕ сабиты ныййарджыты уыдонӕн кӕддӕриддӕр фӕнды бузныг зӕгъын. Номинантов долго выбирать не приходилось. Номинанттӕ уайтагъддӕр равзӕрстам, уымӕн ӕмӕ нын ӕппынӕдзух ӕххуыс чи кӕны, ахӕм адӕм бирӕ ис. Зӕгъӕм, Ӕлбегаты Барис кӕддӕриддӕр цӕттӕ вӕййы баххуыс кӕнынмӕ, Кучиты Гарик. Хуымӕтӕг адӕм дӕр нӕ номинантты хсӕн бирӕ ис. Деметы Реми хилдасӕг, йӕ салоны къуыри иу бон лӕвар ӕлвыны инвалид сывӕллӕтты. Бестауты Георгий нын нӕ сывӕллӕтты кафыныл ахуыр кӕны лӕвар. Уӕлдай ӕхсызгон нын уый у, ӕмӕ ахӕм адӕм бирӕ кӕй ис нӕ республикӕйы. Премийы лауреатты хсӕн уыдис нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Уӕрӕсейы Советы сенатор Фадзайты Арсен, парламенты депутат Дойаты Светланӕ. Ӕдӕппӕтӕй лауреаттӕ уыдысты дыууын. Се хсӕн дохтыртӕ, журналисттӕ, паддзахадон архайджытӕ ӕмӕ ахуырадон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Мадзалы архайджыты зӕрдӕтӕ ма бахъӕлдзӕг кодтой концертон программӕйӕ. Ӕхцӕуӕнӕй еуӕрдӕгӕй, фал иннердӕгӕй ба мӕмӕ уотӕ хъӕбӕр нӕ гъаруй, уотӕ ма син тӕрегъӕд кӕнун мӕхуӕдӕг. Еуотӕ. Ну, уотӕ мӕ фӕндуй ма мӕнӕ хенур операцитӕ кӕмӕн искодтонцӕ, ма кӕмӕн ес исрӕвдзӕуӕн. Хенур Арсен дӕр фӕйанхос кодта уӕхӕн адӕнӕн ма Китаймӕ ке рарвиста, ма ма си гъӕуй ечи сувӕллӕнтти операцитӕ, еу дууӕ операци, цӕмӕй ДЦПшниктӕ сӕ къӕхтӕбӕл ӕрлӕууонцӕ. Ма си мӕ зӕрдӕ уотӕ зӕгъуй, ма кӕцидӕр мадӕн ӕ зӕрдӕ дзоруй ӕ сувӕллонмӕ, хеуомӕн Хуцауӕн хускӕнӕг. Ахӕм хабӕрттӕй хъӕздыг рауад абон. Бӕлвырддӕр семӕ уӕ бон базонгӕ уӕвын у нӕ телекомпанийы сӕрмагонд сайт Иристон Шталф ТВ-йыл. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын ут ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!